Ma tha ùidh agaibh ann an science, 's dòcha gum bi sibh eòlach air abairtean mar quantum physics, no fiù 's quantum mechanics. Ach dè tha sin a' ciallachadh? Dè am brìgh a tha air an fhacal quantum? Uill, tha e a' tighinn bho Laideann, bhon fhacal quantus, no co mheud anns a' Ghàidhlig. Tha quantum a' ciallachadh rud air leth, rud beag air leth. Tha e na seòrsa aonad meud. Uill, seallaibh air sin agus mìnichidh mi. Tha agam an seo dà bhòrd. Bòrd-dìnneir àbhaisteach agus bòrd-tàilisg. Tha agam cuideachd dà fhear-tàilisg. Ma chuireas mi fear dhiubh air a' bhòrd-dìnneir agus am fear eile air a' bhòrd-tàilisg, bidh iad ag iomairt ann an dòighean gu tur eadar-dhealaichte. Air a' bhòrd-dìnneir, 's urrainn dhomh gluasad cho fada 's a tha mi ag iarraidh, no cho faisg 's a tha mi ag iarraidh. 'S urrainn dhomh a ghluasad rud beag bìodach, mar seo. Air a' bhòrd-dìnneir, tha sgèile leantanach de astaran. Ach air a' bhòrd-tàilisg, chan urrainn dhut gluasad ach bho cheàrnag gu ceàrnag. 'S urrainn dhomh dol fada, cho fada 's a ghabhas, ach chan urrainn dhomh dol nas bige na ceàrnag gu lèir. Chan urrainn dhomh stad eadar ceàrnaighean. Feumaidh mi bhith anns an dàrna ceàrnag no an ceàrnag eile. Mar sin, tha gach ceàrnag air a' bhòrd ag obair mar aonad astair, no quantum. Agus seo a' cheist a bh' aig na feallsanaichean bho chionn fhada. A bheil an saoghal, a bheil an cruinne cè gu lèir, leantanach mar am bòrd-dìnneir, no quantum mar am bòrd-tàilisg? Seo an aon cheist ann an cruth eile. Seo pìos tablet. Ma ghearras mi e, tha agam dà phìos tablet. Nas bige na am pìos a bh' againn aig an toiseach, ach fhathast dà phìos. Nise, ma ghearras mi fear de na pìosan, tha a-rithist dà phìos tablet agam. Agus a-rithist, dà phìos tablet. Agus a-rithist. Ach an urrainn dhuinn cumail a' gearradh, no a bheil crìoch às dèidh nach bi tablet againn fhathast? Uill, a rèir nan eòlaichean, tha crìoch ann. Às dèidh iomadach, iomadach gearraidhean, cha bhiodh air fhàgail ach pìos beag bìodach, quantum de stuth. Agus an t-ainm a th' air a' quantum sin, 's e atom a th' ann, a' tighinn bho fhacal Greugach, rud nach gabhadh gearradh. Ach a Mhuirich, nach eil fhios againn a-nise gun gabhadh atom gearradh?